Ini adalah dokumentasi kami saat kami visit visual ke PT Multi Citra Rasa di Karawaci, Tangerang. Disambut oleh salah satu manajemen dari PT Multi Citra Rasa dan kami sedang berdiskusi serta mengecek tentang awal dari mesin boiler yang mereka miliki, yang nantinya akan mereka sertifikasi oleh perusahaan kami dan akan disahkan oleh Disnaker. Dan inilah penampakan daripada mesin boiler yang akan kami sahkan di Disnaker. Dan pihak manajemen menjelaskan lebih detailnya kepada kami. Kurang lebih inilah yang dapat kami sampaikan kepada Anda. Selamat menyaksikan video vlog SKM. Kami melakukan pengecekan pada mesin yang akan kami lakukan uji sertifikasi. Kemudian kami melakukan diskusi dengan manajemen kantor Multi Citra Rasa. Jadi untuk Anda yang menonton video ini membutuhkan jasa atau pelayanan grounding, penangkal petir atau membutuhkan alat penangkal petir dan lain sebagainya serta perizinan sertifikasi dari Disnaker, Anda bisa hubungi kami untuk membantu bisnis Anda. Setelah selesai semua, kami melakukan perjalanan pulang. Terima kasih.